Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 30. Sou, lescht Kéier si mer jo soss hei stoe bliwwen nodeems mer de Kampf mam Nemilia haten. Dat heescht elo hei Kënne mer den Arenaleader oder Areederin, Arenaleader Gruja dann bekämpfen. An hei ass da wéi et schéngt eis Aufgab Schnéibierg Slalom. Ok, interessant. Si mer mol gespannt wat dat kéint sinn. Do muss eppes. Ah, ok, ok, ok. Dat héiert sech richteg interessant un. Ech mengen dat kéint héchstwahrscheinlech déi coolst Arena-Prüfung sinn. Ok, mir kënnen et mol eng Kéier ausprobéieren. Dann géif ech soen direkt lassleeën. Okay. Vläit eng kleng Erklärung nach. Oder och net. Oh. Ah, verpasst. Ach, das ass net esou evident. Also mat der Zäit geet et locker duer, mee et hätt ee kéinte besser maachen. Et hätt ee kéinte besser maachen. Bon, mir hunn se awer bestanen mat zweemol 5 Minutten. Dat ass schued. Wat dierfe mer vläit nach eng Kéier maachen? Ah, nee. d'Fro. Muss scho wierklech, komm ech huele jo, mee muss scho wierklech eng drop hunn, fir dass e seng Karriär als Snowboarder, Profi-Snowboarder ophält, fir Arena-Leader ze ginn. Wéi gesot, hei ass et fir eis zimlech einfach, dass hien ass Äis, eise Starter ass Feier. Mär boosten elo op andeem mer en am Terra setzen. Domadder boosten mer elo seng Feierattacken, esou dass mer hien och normalerweis geone-hitted kréien. Genau. Wéi gesot, hei si mär natierlech kloer am Virdeel. Ok, dann iwwerloosse mer dem Felinara emol wat et wëll gär léieren. Et wëll déi net léieren, ok, ech sinn averstan. Koloval, dat wäert dann deen neien do sinn. Nee, komm weiter kämpfen. Sot och ee vun den neie Pokémon. Richteg interessant gesäit den aus. Fee, Äis, wann ech net ieren. An e kann och dat, ok. Praktesch. Mee natierlech si mer hei am Virdeel wéinst eisem Level. Mir kämpfen och weider, obwuel et Altaria ass, well hatt wäert den einfach elo Terra kristalliséieren zu Äis. Esou Onrecht huet en och elo grad net gehat. Also hie sot, jo, d'Situatioun ännert sech. Jo, domadder huet e grad säin Ënnergang besigelt. Hätt en dat net gemaach. Huet awer schonn eppes fir sech, esou en Altaria mat der Schnéiflack um Kapp. Voilà, dat war eng séier Arena, soen ech einfach mol esou. Kloer, well mer Typevirdeel haten, wéi ech scho seet, säin Äis ass geschmolz. Jo, also ech weess net wat vill dozou soen. Naja dann. Wisou halen ech säin Dénger just mat puer Fangeren esou un? Komesch. Ok, elo bis Level 55. Fänken an gehorchen. Wat kréie mer dann hei? Eiskreisel. Okay. Ok, an déi hate mer jo scho mol eng Kéier, nee hien hate mer scho mol eng Kéier gesinn, oder hatt. Ok, dat ass ee vun den Top 4. Poppy. Freck souguer déi vun Top 4 hunn Erwaardungen u mer. Naja, da géif ech soen, maache mer eis elo op de Wee fir déi nächst Plaz. Wat hate mer elo dann nach ze maachen? Ups, dat war e bëssen ze vill. Also, hei hate mer nach e Stäreboss, Ryoba. An gefährliche Gegnerin. Ok, ok. Hei hate mer de leschten Arenaleader. Arenaleaderin, pardon. An eng Rapperin mat Geeschter-Pokémon. Ok, dat héiert sech och interessant un. Hei hu mer nach e Stäreboss. Den Otis. Den zweetstäerkste sinn. Ok, maja, dann dat dat ass jo logesch. Nee, wat? De zweetstäerkste vum Team Star sinn. Dat heescht u sech ass hatt dann dat Stäerkst. Ok, an dozou hate mer nach eng Kéier hei en Herrscher Legenden, Pfad der Legenden. Jo, an hei op der Lëscht gesi mer nach een Arenaleader, zweemol Stäreboss an ee Pfad der Legenden. Maja, da géif ech soen, maache mer eis hei bei hir op de Wee. Oder solle mer, mir kéinten u sech no der Arena dohinner goen. Da maache mer eis einfach bei hir op de Wee, respektiv direkt einfach heihinner Richtung de Pokémon Center deen do steet an gi mer soss hei kucken ob mer kënnen nach eng Kéier de Bierg esou erof goen, well dat war schonn zimlech spaasseg. Ok cool, mir kënnen dat nach eng Kéier maachen, dann wësse mer jo wat ab und zu mol eng Kéier sou ufänken mat der Zäit. Voilà, ech giff mol soen, do hannen ass dann d'Stad. Frigomonta, klengt Dierfchen, awer gesäit scho mol schéin aus. Tack. Okay. Géif ee bal mengen dass dat doten den ee Pokémon do ass, Calebra oder wéi oder Kandla oder wéi se scho méi heescht, de Geeschter Feier Pokémon. Also et mierkt ee wierklech dass hei e Geeschterarena-Leeder ass, well iwwerall déi Käerzen, alles esou e bëssen düster. Gesäit zwar wuel alles schéin aus, mee wéi gesot awer trotzdem passend géif ech einfach mol soen. Da wat feelt mer eis soss nach hei am Pokémon Center? Nee, net un d'Maschinn. De Pokémon Center. Loosse mer eis hei heelen. An dann eng gutt Fro ass, ob mer eis solle schonn direkt un d'Arena-Leaderin trauen. Oder ob mer solle e puer Niveauen trainéieren, well wéi gesot elo hu mer jo de Recht bis 55 ze goen. Ech huele mol un hatt wäert och dann scho 55 sinn. Wat elo wou mer hei um Bierg sinn, wat wär dat séierst? Da komm mir ginn och bis heiner. Einfach emol eng Kéier dem Waasser no. Voilà, wéi gewinnt loosse mer eis eng Kéier heelen, fir hei registréiert ze sinn. An da si mer schonn e bësse méi no vun deenen aner zwou Saachen. An ënnerwee fir zeréck erop Kéint ee jo e puer Kämpf maachen, géif ech einfach mol esou soen. Voilà, do ënnen ass iergendzousch Pfad der Legenden. Oder soss, komm mär ginn dee maachen, wa mer schonn elo hei ënne sinn. Ech muss soen, dat ass richteg cool u sech, dat Open World. Mir ginn de Floss erof, mir klamme Bierger erop an elo gleite mer erof, net fléien, mee gleiten. Fléie wär natierlech méi cool, mee voilà. Ok. Wat war dat? Ah, ok, dat war wierklech just elo fir mär dodriwwer Bescheed ze soen. Et huet mer elo d'Neigier nach méi. Keen huet e bis elo gesinn. Oh nee! Ah wee. Ass et iwwerhaapt hei op der Insel? Nee. Dat ass nach weider. Oh, do ass nach esou e Stab. Da musse mer deen och do erauszéien. Zack, a schonn si mer hei. Ah, hei sinn lauter där Mini-Fëschen. Hei ass esou e ganz groussen. Ech mengen ech schenken deen. Ok, d'Regie huet eis grad drops higewisen, dass et schonn erëm Zäit ass. Dat heescht, mir späicheren hei eng Kéier of an dann hoffen ech, dass dat Ganzt iech gefall huet. Falls jo, natierlech loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!